FC Tutsumut arsartussat nummer 1, Wilson Odde, nummer 3, Lars Dahle, nummer 4, Lukas Enoksen, nummer 5, Ben Knudsen, nummer 6, Alex Knudsen, nummer 7, Emil Hoffmann, nummer 13, Minik Kleemann, nummer 21, Emil Thorsen, nummer 25, Emil Lund, nummer 28, Emil Løber, nummer 29, Pelle Lund. Nummer 43. Nummer 23, Jens Hansen. Nummer 24, Lars Sieg. Nummer 23, Knud Brandt. Nummer 6, Ricardo Carvalho. Nummer 7, Aqqaluaq Abelsen. Nummer 8, Peter Heilmann. Nummer 9, Ole Eriksen. Nummer 10, Uanga aappaluttuinnaat soorlu tuluinaanni arsartartut arlaannik atisaat. Kunne du ikke finde den? Qalartut. Hallo? Ser det mærkeligt ud med Piareersimavugut. Nuummi arsaattarfissuarmik aallakaatitsineq aallarteqqipparput. Aajuku unammisut tullii aallarteqqammerput, tassa aappaluttuinnarnik atisaqarput. G-44 Qeqertarsuarminngaanneersut. Tullu unammivaat qaqortunik kiatillit. Annertunillu qarlereerlit. FC Tuttu Nuumminngaanneersut. Tassa. Pissanganarpoq. Joo, tassa ippassaq unamminerni G-44 ajugaanikuupput Nattoralimmut. 4-2-mik taavalu FC Tuttu FC Nuummut 2-1-imik ajorsarnikuullutik, taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq una unamminerat. Qanoq ingerlaaqqinnissaq eqqarsaatigalugu. Isersimaqqaartut eqqarsaatigissagatsigit FC Tuttumi isersimaqqaartuupput målimi Victor Odde. Arsartuullutik Lars-Erik Dalager, Inuk Enoksen, anføreriusoq Bent Pedersen, Angutitsiaq Knudsen, Emil Mølgaard Hoffmann, Minik Kleemann, Daniel Boesen, Daniel Lynge, Malik Lyberth kiisalu Pelle Lynge. Arsartuupput FC Tuttumi. FC Tuttukkut ippassaq FC Nuummut unamminerminni utaqqimaakkanniinnerullutik aallartinnikuupput, pissanganassasorlu uani unammineq nutaaq. Unammisat nutaat unammineranni qanoq arsariaaseqartut takussallugit. Illuatungaani G-44-kkut isersimaqqaartui Inutsiaq Olsen, Nukannguaq Zeeb, Knud Brandt, Ricardo Carvalho, brasiliarmioq, argentinarmiunngikkuni, Aqqalunnguaq Abelsen, Aqqaluk J. Heilmann, anføreriusoq, Rune Andersen, nummer 10, Sequssuna Zeeb, Ulloriaq Olsen, Søren Christiansen, Nuka Apia Brobergilu isersimaqqaartuupput. Pissanganarpoq aamma taakku malinnaaffigissallugit. G-44-kkut pointit pingasut pissarsiarisinnaassagunikkit semifinali imaalitsiaannaq angusinnaanngortissaagamikkit. FC Tuttu talerpiata tungaatigut pakaanniarsarigaluarpoq, kisianni G-44-miunit assersorluarneqarlutik atsinneqarput. Soorlu oqaatigiit uani pointit pissarsiarisassat ingerlaqqinnissamut aliangiisuusorujussuusussaapput. Tassa FC Tuttu ajorsareernikuugami ajorsaqqinnissaminut akissaqanngilaq taamatut. Ja. Tarnerattut. Allanngorilaarsimapput FC Tuttu. Inissisimanermini tassa ippassaq målimiittuusoq. Massakkut anføreriuvoq. Brasiliarmiukkuni, argentinarmioq. Periarfissarsingajalluinnarpoq. Inutsiaq Olseniuna. Nummer 22-mik kiatilik. Immaqa taava kalaaligasorujussuusimavoq taanna. Ja. Hjørne. Aajuna. Samiulaartorittu isikkoqarpoq taanna nujakitsuulluni. Carvalho. Tukannguaq Zeeb. Ili tassa. Tukannguaq. Tukataarpoq aamma. Tukannguaq Zeeb. FC Tuttu, målinik aallartipput. Martin Pedersen, talerpiata tungaanut. Ismaneqanngitsoq. Nummer Daniel Lynge. Knud Mølgaard Hoffmann, nummer 7. FC Tuttu, periarfissarsiorput. Kisianni unittumik arsaq tiguneqarpoq. Samuuna nuannequtsitut taarusunnarpoq uku G-44-kkut unammersuarnernut peqataajuartartunut aamma ilaasarmata, unammisaalli uku FC Tuttu aatsaavissuaq nunatsinni unammersuarnermut peqataapput, taamaattumik qanoq arsariaaseqartut annertunerusumik inuttut ataasiakkaatut ingammik ilisimanagit unammillugit aamma nuannerusutut inissisimasoqarsinnaagami qanoq ilisartut inuit ilaasa ilikkartaramikkit. Taamaappoq. Saamiata tungaanut. Nummer 22. Tunineqarpoq. Nutsiaq Olsen. Sequssuna. Ala, ai. Taamaakkaangata dommerit siggartaraluarput. Målmandit, målmandsfeltip iluani. Ja. Attorneqaqqusaassanngikkaluaramik. G-44-mioq seeqquminik nippigisaqalaarpasippoq. Ulloriaq Olsen neriuppunga annerusumik akornutigissanngikkaa. Uani singernerminiunngikkuni. Uani aporunaramik arsaq pilerngунnerani. Ilisarnartoqartiterpoq aamma G-44-kkut soorlu Søren Christiansen. Arsallaqqittorujussuusarpoq aamma nunanut allanut unammisartuni silami ilaasarpoq. Qeqqanoorput G-44, Nukannguaq Zeeb. Nukannguaq Zeeb anguteqqikkaluarpoq. Periarfissarsiorluarput. Kisianni iserneqarlutik. Kisianni suli arsaq G-44-miut tigummivaat. Aammalu isertitseriaraluarlugu. Målinut assut qaninngornerulaarput minutsini siullerni arfineq-pingasunngulersuni G-44-kkut. Målinik siumut talerpiata tungaanut. Sequssuna. Zeeb. Uani. Sina. Pissartanngorniunnerni ataatariit arlallit tassa peqataapput. Arsaqatigiillutik. Nukannguaq Zeeb ernini, Sequssuna Zeeb. Uani G-44-mi isersimaqatigaa. Saamiata tungaanut. Periarfissarsioqqipput. Nutsiaq Olsen. Uterteqqillugu. Kaapia Broberg. Aamma ajunngivissumik siumooraluarpaat. Nutsiaq. Takussaalaavissorpoq. Ja. Minutsinni siullerni qulingiluanngulersuni. Sarluarpoq. Ippassaq unammilluangaatsiarnikuupput FC Tuttu, FC Nuummut. Eqqissivillutik immaqa taama oqarsinnaavugut unammillutik. Kisianni ajorsalaarlutik 2-1-imik. G-44 arsaq siulliuffeqqippaat. Arsaq uteqattaangaatsiarpoq. Ja. Saama ikumassooq aatsaannguaq unammisut pitsaassutsimik qaffasissumik takutitsillutik unamminikuupput, B-67 kiisalu IT-79. Saama una unammineq aallartittoq sakkortumaakannersumik aallartippoq. Minutsit qulingajaat ingerlareerput, suli isertitsisoqanngilaq. G-44 aamma FC Tuttu. Kaapia Broberg qeqqanut. Erik Olsenimut. Pilernerpaat. Saassuilluartorujussuuvoq aamma. Ja. Tassa una pulje B ingerlanneqartoq, puljeq aamma massakkumut una unammineq sioqqullugu pointitigut nalingikannertorujussuarmik inissisimasoqarpoq. G-44 ataatsimut unammereerluni 3 pointeqarpoq. Nattoralik marlunnik unammereernermini 3 pointeqarpoq. FC Nuuk marloriarluni unammereernermini 3 pointeqarpoq. FC Tuttuli suli pointinnanneqarani. Ja. Taamaattumik G-44 uani ajugaasinnaassaguni kisiartaallutik arfininnik pointinnattussaassapput. Ja. Uanili FC Tuttu ajugaariasaassappat tamarmik. Tamarmik. Ja. Pingasunik pointeqartussanngorumaarput. Aqagulu unamminerit aatsaat iluamik aamma pissanganarsitissinnaallugit. Saqussina. Mattoqassagaluarpat immaqa aqagu måli tamarmik nalitorujussuusimassagaluarpat. Talerpiata tungaatigut. Kisianni suli parivaat nummer 25. Daniel Lynge. Kisianni G-44-minngaanniit arsaq siulliuffigineqarpoq. Tukannguaq Zeeb. Suulummut Tuulimaa, Tuulimi taasannguatsiarpaat naqqataasa. Suulugunanngilaq kukkuunga nummer 9. Rune Andersenimoorneqaraluartoruna. Pujuusattumik unammipput maannakkut. Ja, takusinnaasassitut. Taamaattumik aamma soorlu inuit kililaarnikut unammineq. Aatsaannguaq ingerlanneqartoq. Eqqarsaatigalugu tassunga. Nilliullugu. Siumut ajunngivissumik tunniunneqaraluarpoq kisianni målimiittumit FC Tuttumi siulliuffigineqarluni. Ippassaq målimiittup kukkussutaanik FC Tuttukkut isertitsivigineqartoornikuugamik. Ja. Sikkut FC Tuttu frispark. Saamiata tungaatigut iluatseriaraluarpaat. Iluatsinngitsumilli. Aqqaluk Heilmannip isuanut. Qissiivilluni. Ja. Ricardo Carvalho. Isuanut Nukannguamut. Søren Christiansen. Ricardo Carvalho. Nuuppaa illuanut nooriaraluarpaa. Sequssut-Nassip ilummut. Indkast. Tuaqqat takullattaagut. Ilaa. Soorlu. Siku. Siku Fleischer. Takuatsigu massakkut aamma inuusuttuararsuuvoq Sequssut-Nassip. Takulluarnerlutik tamarmik inersimasunut appakaalluareerput. Illuanut, illuanut. Nuulluartarpaat tassa. Nooriarluartarpaat. Aqqalunnguaq Abelsen. Assersuisumillu piareersimalluartumik asserneqareersoq. FC Tuttu siumut saassusseriasaarpoq. Kisianni saappaluatsinerat I-44-miullu. Nuka Brobergimit arsaq siulliuffigineqarluni sinneqarmat. Unammilluaqaat. Ja. Unammilluarput tamarmik aamma FC Tuttukkut taktikki eqqarsaatigalugu isumaqarpunga ajunngitsumik taktikkersimarpasittut maannakkumut. Ja, ippassaq tassa isiginnaareernikuugamik qanoq arsariaaseqarnersut. Piareersarluarfigisimavaat. Ippassaq unamminerit aamma oqarsinnaavugut tamanut nalunarnikuugamik nammineq takunikuunnginnamik. Unammineqarnatillu ukioq manna suli. Unamminerni unamminernut nuannersigaluttuinnarpoq. Tassa. Unammini siullermiik, ullormi siullermiik, ala. Orluarsimasuuni ala. G-44. Sumi aallartippat. Minutsit 15, 16-innguliivissut ingerlareersut suli isertitsisoqanngilaq. Uani unamminermi siggartuuvoq dommeriuvoq Joshua Poulsen. Aatsaat dommerioqqaatigilerulanngilaq aamma ila. Ja. Misilittaartorujussuuvoq. Søren Kreutzmann. Aqqaluk Heilmann. Isuatigut. Søren Christiansen. Kreutzmanniunngitsoq. Aha. Atereeriarmagu. Nukinngutinnguaqarani. Assersuilluangaatsiarnikuupput aamma ippassaq FC Tuttormiut. Imatut arsamik ingerlatsisaqattaarujussuanngikkaluarlutik. Assersuineq unammeriuserinikuuaat annertunerusumik soorlu ullumikkut IT-79 B-67-imeernermini aamma taamatukanneq arsariaaseqartut utaqqikannernerullutik. Immaqa sukkasuumik saassusseriarsinnaanissamut periarfissat. Taakku sakkunnginiarsarinerullugit arsarpasippoq ullumikkut G-44-mut unamminerminni. Taamaappoq. Sequssut Nassip. FC Tuttu. Saamiatigut. Ja. Ajunngivissumik. Saassusseriaraluarput. Kisianni siulliuffigineqarpoq G-44-mut. Qalunnguaq. Carvalho. Nuka-Pia Broberg. Broberg Olsen. G-44-kkut ingerlatsinerupput immikkoortumi siullermi. Qiteqqutileqqiartuaalernerani immikkoortoq siulliup. Ricardo Carvalho. Ilikkarluinnarpat. Atimi taamaattumik taasittunik nuan. Real Madrid-ikkut. Ja, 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 ja. Taunarami aamma. Tassa aamma immaqa takusartagassat siunissami. Ilagiumaarpaat taamatut nunanut allaninngaanniit. Ingammik eqqarsaatigalugu makku nunat allat eqqaamiorusagut Savalimmiut Islandilu nalunngilarput. Nunanut allaninngaanneersunik aamma taamatut arsariartoqartartoq. Taama assammi arsarnermi Nagdlunguakkut Argentinarmiortaqartut aamma takulaarnikuuagut. Tassa klubbit apeqqutaapput immaqa inatsisillu qanoq sukangatiginersut. Qaammatit ataatsip iluani sungiusaqataasimagaanniunnguatsiarami nunatsinni. Aa, sukkaq. Ilaana. Ullumikkut aallartilluaqaaq assut. Aamma assersuut piareersimalluarpoq. FC Tuttumut indkast. Assut ingerlaarluaraluarpoq. Nummer 22. Inatsiaq Olsen. Kisianni assersuisut naggataagut iluatsippaat. Naluara uku Olsenikkut marluk qatanngutigiinnersut ulloriakkut. Inatsiarlu. Frispark. Dommeri. Joshua Olsen, Josu. Aamma taanna unammisarnikuuara. Umauna. Hej. Unammisarnikuusarpassui. Taakkualu angajoqqaavi. Ja. Nukannguarsiip. Siumut. Ulloriaq. Tunilluataartorujussuuaa, qanormita. Aa, utaqqisikkami. Internationalimik nappaavoq tassa arsaq aatsaatigoormagu. Taakku ullutsinni immaqa isiginnaartuulluni uminalaarsinnaasut aatsaat målerialivikkaangata. Nappaasartut aallaqqaammut takoreerlugit utaqqisut. Pisumut sunniuteqarnersoq. Ja. Paaseqqaarlugu dommerit aalajangiisalernikuupput. Ja. Aamma tassa pissanganartua siunissami qaqugumitta taakku VAR-it. Aamma nunatsinni atugasalernissaat. Isuatigut assorsuaq. Aa, toqqallavippaa. Ingerlalluarpoq. Sequssuna, Siip. Taamaallutik iluatseriaannaavai. Ja. Inuusuttunnguit uku. Aallartilluartorujussuupput. Ilungersortingaatsiarpaa assersuisut. Aana arriitsinnaarneq takussavarput torrallakkaa. Taamatut taaneqartarput kunnisaarisut. Ja. Oqaaseq nutaaq tikkaarput. Meeraalluta tassa taanna uagut oqaatsuni oqaasersiarput. Ja. Kunnisaarisoqartarami. Kunisaan. Taamatut nutsernikuuara. Una aamma målmandi aallartilluarpoq assut. FC Tuttumiittoq. Aamma angigami. Ulloriaq Olsen. Straffi. Straffi tunuani soorlu. Tunuani akornisilaannguatsiaraluarpaa kisianni dommerip takunninnera. Taanna aalajangiisuujuaannarpoq. Assersuisup siulliuffigigamiuk. Ja. Minutsit aamma aalami ingerlapput. Ja. Uani immikkoortumi siullermi. Qualiiffiungaatsiarama una unammineq naak. G-44 saassussinerungaatsiaraluartoq. Offsidersimasut. Linjedommeri paavoq. Pujorumavusi assut. Ja. Passaanili Tikeqartoqarsimasoq. Kanani immamiikkami kiisami illoqarfimmut pulavugut immaqaana qaangiunnialersimasoq neriuppugut. Søren Christiansen sukkavoq. Assut. Qanoq oqaluarpa målimiittorlu piareersimalluarpoq. G-44 kinguarsimasui målimiittuallu maannakkut Minutsinni kingullerni qulinngulersuni suliassaqartitaavallaanngillat. Ja. Kavaaliukkut. Aqqalaartarlugu. Ilaa nuann. Søren Christiansen. Saamiata tungaanut. Nuka Pia Broberg. Nutsiaq Olsenimut. Qanoq. Utaqqigami aamma. Ja. Maanngaanniit takusinnaavara aamma. Ja. Utaqqisoq. Suu. Kingusinaalaannguartumik tunniuppasikkami. Tassami unammersuarnermut iserluartutut oqaatigineqarsinnaapput aamma FC Tuttukkut. Ippassaq soorlu 2-1-iinnarmik unammineq. Ja. Inerneqarpoq FC Nuuk. Piorsarujussuanngillat. Aamma taamatut assersuinissaq soorlu pingaartinnerusimagaat imatut oqalunniarsareerujussuaannarnatik. Aamma FC Nuuk ullumi Nattoralimmut unamminerminni piffissami naangajalernermi aatsaat angutillutik. Ja. Ajorsarnikuupput taamaattumik oqartoqarsinnaanngilaq, appasinnerusukkut. Appasinnerujuusut. Ja. Aatsaat nunatsinni unammersuarnerni peqataagaluarlutik. FC Tuttu kiisalu FC Nuuk. Taakku tamarmik Nuummiipput. Immaqa aappaa qinngutsinnermiuusimassapput immaqa aappaa Nuussuarmiu. Tassa taamaappoq. Qaluk Heilmann isuanut. Angajulliusumik Søren Christiansen, appatassinneqarpoq talerpiata tungaatigut. Sequssinaarpasippoq. Ja. Suu. Ala. Målmandia aallartilluarpoq. Ja. Troyak Olsenip. Masianik iserteriagaa iserlualaarippa. Minutsit 26 ingerlareerput. Victor Odde, målmandi taamatut ateqarpoq. Immaqa normu otte-avoq. Otte-uumasimassagaluarpoq. Ja. Taamani kingulleqaraluarpoq. Isuaniik ilummut. Nuka Apia Brobergip qeqqanoortussanngorpaa. Ricardo Carvalho piareersimavoq aamma. Aajuna. Qissiivilluni isertippaa. Ricardo Carvalho. I-44, nummer 6. Inama. Ricardo Carvalho. Inissillualaakkamiuk. Aatsaat målerialersimagunannginnami. Isigeqqaalaarlugit. Minutsit 27-nngulertartullu. 1-0. Aamma saassussiinnangajakkamik ila G-44. Ilaana. Taamaalluni arsaq målinik isernissaa kuinnalerniarnersunut uku ala. Ila, Troyak Olsen, isertitseraluarpoq måli. Nittoq Andreas Otte eqquinnaramiuk. Daniel Lynge. Kisianni arsaarneqarluni. 44-miunut kisianni aamma FC Tuttup arsaq sioqqippaat. Ippassaq unamminermi FC Tuttuk kinguarnerminni sassarterniarnerulaalernikuupput pissanganassaaq aamma uani. Ja. Qanoq sivarterniarnerulaassanersut. Tassa kinguninngua målernermi taamatut sassarternerulernerani kinguneqarpoq. Aamma taamariaannaavoq una kisianni apeqqutaassaaq G-44 qanoq akueritissaneraa taamatut. Sassasinnerulernissaat. Aqarpalluppat. Illersuisuisa, you are my sunshine. Joo. Nuanneq. Aqaatitaarpoq. Tassa ala. Periarfissarujussuaq. G-44-mi målimiittuuvoq nummer 23, Knud Brandt. Angumatinngilluinnarput FC Tuttu. Tassa ippassaq Ippassartut ilingajaavipput. Tassa målerfigitikkamik kinguninngua sassarnerugamik målernerani kinguneqarpoq. Seqersuaq Nasib, isuata tungaanut. Seqersuaq saamiata tungaanut sukkavoq. Jack Olsen. Aamma maanna arsalerillaqqittorujussuuvoq. Tassa aamma ullutsinni uku atugaasartut takusinnaavagut dommerini imminnut oqaluussinnaallutik. Siuteqquserlutik, mikrofonilerlutik. Dommerip takunngisaa imaluunniit linjedommerip takunngisaa taamaasillutik. Ja. Qaapallussinnaavaat aalajangiinissamullu taanna nalorninannginnerulluni. Iluaqutaasorujussuugunarput. Frispark FC Tuttumut. Kleemann, siumooruppaa, iliminit. Tunisaqarnani. Upea. Carvalhomut. Ricardo Carvalho. Nuusuttunnguit ukua G-44-mut saassussiniartarnermut sunniuteqartorujussuupput Seqersuaq Nasiippikkut. Inutsiaq Olsenilu assut. Ja. Malunniuteqalaartorujussuupput. Saamiata tungaatigut saassussingaatsiarput. Ja. G-44-kkut immikkoortumi siullermi. Taamaappoq aamma FC Tuttukkut saassussaaffimmi talerpiata tungaaniinnerusoq. Uttaamik illuatungaa atorneqarnerusarlutik. 44. Siumut. Loriaq. Tunniuterialuatsinngitsuulaarpoq kisianni suli G-44-miut tamatumuuna talerpiata tungaani. Periarfissarsiorput. Rune Andersen. Nukannguarsip. Runemut. Qanoriassanerpaat. Assersuinermi inissisimalluakannertorujuusarput ukua FC Tuttup assersuisui qeqqaniikannertut. Nukittugami aamma timikkut. Taamaappoq. Arlaliusimassapput aamma Nukannguarsipip sartanngorniunnerit peqataaffiginikuusai. Naana. G-44-kkunni maannakkut sungiusaasutut inissisimavoq Nukannguarsip. Jack Olsen. Qanittumaasiit. Pedersen. Nummer. Kusanarluinnartumik qanorpaa. Aa, ila. Ila. Utsingajappat. Kisianni nersugassaapput FC Tuttu assersuisui assut. Ulapitsitaasorujussuuvoq. Ja. Nukipparuinnaq tuipput. Ja. Arsaq tamaasa sukataarfigivaat. Tassami periarfissarpaalussuit G-44 pissarsiarikannereeraluarpaa saassussisaqattaarput. Målmandi aamma tigusillattaariarami. Aamma uleqartigisoqanngilaq maannamut. Måli ataasiinnaavoq immikkoortumi siullermi. Talerpiata tungaa atorluaqattaarpaat. Nukannguarsip. Knud Brandtimut, målmandsmut. Loriaq Olsen. Talerpiata tungaani. Pukaalluinnangajappoq kisianni. FC Tuttu assersuisuisa angumerivaat. Akimisittaarivorlu Lars-Erik Dalager. FC Tuttumi nummer 3-mik kiatilik. Aqqaluk Heilmann, saamiata tungaanut, tunniuteriaraluarlugu. Takussina Zeeb. Malik Lyberthimit arsaq siulliuffigineqarpoq. Nukanguaq Zeeb qeqqata tungaanut Ulloriaq Olsen, taamaalilluni ullorissap iluatsillassuaa aamma taama piumasartorujorujorujussuuvoq. Taamaalipasikkami aamma. Hallo. Tassuunaasiit talerpiata tungaatigut periarfissarsiorniarsalerpoq FC Tuttu. Nummer 6, Angutitsiaq Knudsen. Ricardo Carvalho. Ai, paatsooqatigilaarami. Ja. Ricardo Carvalhomut. Nukanguaq Zeeb. Talerpiata tungaatigut. Qeqqanut. Kisianni FC Tuttumiunit siulliuffigineqarpoq. Avartartunit. Imaqa avartanngittukassaq ila. Søren Christiansen, Ulloriaq Olsenimut. Ulloriaq Olsen aamma timikkut nukittunnguatsiarpoq frispark. Ja. Assut. Pikani unammersuaqattaarput. Arsaq pilerguttaqattaarpaat. Nummer 21-innaallutik. FC Tuttumi Daniel Boasen. 2 minut pigisaqalaarpasipput taakku. Ja. Ajunnginnersoq qulakkeeqqarusullugu. Joshua Poulsen. Kaaqqaalaarpoq. Uminnissamut minutsit qulingiluajunnaarput, dommeri ilassuteqarsimassaguni. Ilassuteqarsimassaaq kisianni taama arsaq unittaqattaartigerujussuarnikuunngilaq. Ja. Anisaqattaarujunnanilu. Immikkoortumi siullermi. Søren Christiansen. Iluatsinngilaa. Talerpiata tungaaniinnikoq saamianut nuutaqqilaarsimavoq. Daniel Lynge. Talerpiata tungaanut. Nummer 4. Inuk Enoksen. Talerpiata tungaani FC Tuttu indkasterput. Saamiata tungaani periarfissarsiorput. Iserteriarlugulu. Arsaq anivoq. Hjørnertussanngorput. Ja. Isertitsisinnaassagunik, uani skærmimi allaqqavoq 0-0-ertut kisianni G-44 taasaqarnikuupput. Taasaqarlutik isertitaqarnikuupput, naluara aamma avani aaqqissuussap tungaaninngaanniit 0-0-imik allaqqatitsigamik, aap kisianni uani aaqqippoq qujanartumik. Inngaanniit immaqa kianiittoq. Naluleraat qanoq aaqqittagaanersoq. G-44, FC Tuttukkut ukua paarlaalersut. Aatsaannguaq annerpasikkami. Daniel Boasen niartorpasippoq. Tuiminik anniarpasikkami. Neriuppugut unamminerup tullissaanut iluarsereersimassasoq. Aamma qassi isernerpoq. 28. Taanna isersimareerpoq Malik Lyberth. Qanut, qanormita? Takkajaamik. Ja. Ila. Brandt. Aajuna Freeqqasup isuani saamiata tungaani tunineqarpoq. Arsarluaqisoq ullumikkut. Inatsiaq Olsen. Isuatigut allarussillaqqittorujussuuvoq taanna. Qanunnguaq Abelsen. Ungasiaq. Qissiilluni. Broberg, ungasianik. Ala. Sequssina. Aamma periarfissarsilluaraluarpoq målinittoq. Inissisimalluaqattaarami. Ai, ala, stolpe. Ai. Ala, G-44 marlorangajapput. Ja, målinittuat Victor Otte. Inissisimalluarluni asseeqqippoq. Orluuna. Victor Ottelu Nukaapia Brobergilu atuaqatigiinnikuugunartut. Aap. Aana. Atuaqatikuni isertitseriarfigigaluarpaa. Immaqa aamma timersortarfimmi, timersoqatigiikkaangamik atuarfimmi taamannak måleriartarfimmi. Ja, ilimanaq. Ala, aajuna tassa niaqquminik nummer 9 isertitsingajavikkaluarpoq. Apeqqutaannginnerumaarpoq immaqa dommerip arsarneq unikaallaqattaallattaalaarami. Ilassutaasussat minutsit pingasut sisamat angoratarsinnaavaat. Immikkoortut siulliupput naammassineqarnissaanut. Oqartarunarpoq taarsiisoqaraangat minutsi ataaseq. Aap. Ilineqartassasoq. 4 minutsigooq ilassuteqarput. Sakkumut. Aaqqissuisoqarfimmiit mikrofonikkut eqqaaneqarpallappoq taanna. Angummassinnaasalerpat immikkoortumi siullermi Tuttu. FC Tuttu. Nummer 33 isersimavoq, aka Mark Thor Møller. FC Tuttumi. Ulloriaq Olsen. Ja. Ulloriakkut nutsiarlu normu, ai, ala. Ja. Normuinik ataasiinnarmik nikingami imaassinnaasoq arlaatigut sorissimasoq ilaa. Ja. 21-22 normoqarput. 44. Nuerput. Kiisami tigoqaa. Ja. Kinaana. Ricardo Carvalho. Anivoq. Sequssuna. Siip. Samik aallartitsilerpoq. Gaabia Broberg. Siumut. Jakob Olsen. Uillutinngooq. Ricardo Carvalho. Piata tungaanut, iluatsingajaluarpaa, kisianni. Saamiata tungaanut, Gaabia Brobergimut. Ungasilaaqattaarput maannakkut kingukkallu saavaniittullu G-44-mi midtbane unikaallaqqarpasilaalerami. Ja. Arsap ingerlaterusaarnissaanut inissat amigaataarpasilaalerlutik. Ungasiaq. Ala. Ja. Anori iluaqutigeriaraluanngujoraa. Ja. Nukissani taamarujoq siumut atorusuppasinnagit ungasiaq isertitseriaraluarluni. Sumi immaqa takusimagaat taakku. Ila. Inermi ungasianiit. Ila. Meterpaalussuupput tassani. Aallartinera. Nattoralimmiup ungasiakkaangaatsiarnikuugamiuk. Arsaaffiup qeqqa inorujuullugu suli isimminnikuugamiuk målillu isertillugu. Talerpiata tungaatigut periarfissarsiorujoorput G-44. Akuttulaarpoq G-44 arsaattarfiani uani paanerisaani arsap inissisimanera uani immikkoortumi siullermi. FC Tuttup assersuisarfiata tungaani arsaq inissisimangaatsiaannaavinnikuugami. Kisianni aamma taamaakkaluartoq illersorluarpaat, FC Tuttup isertitsimigineqanngeqattaarput. Anniarporli uani anføreri seqqumigut immaqa. Pedersen uani arsaq peernerani nerpasikkami. Taarsertitariaqarniarpasilerpoq. Imaluunniit ikiortimik aggersaavoq dommeriusoq Joshua Paulsen. Jorsu. Sungiusaasuusoq aamma Mussiat. Aana iserpoq. Aap. Atii alutornarluinnartut takussaallattaaleqqapput. Tassa. Kisianni taasaqattaarlugu aamma. Aamma, Mussiat. Ricardo Carvalho. Nunarput. Internationalinngorpoq. Internationalinngorujussuanngoriartuarujoorpoq. Taamaalilluni immaqa Jones-ikkut. Ronaldinho-kkut nuisalissapput. Ila. Kiuaavias. Messikkut. Amerikamiissinnaaguni aamma maaniissinnaassagaluarpoq. Aamma Saudi Arabiamiissinnaaguni aamma maaniissinnaassagaluarpoq. Ila. Naluara akissarsiaat nikingalaassanersut. Taanna qularnanngikkallarpasippoq. Tassami eqqaariikkattut GM-imut iserluarput, neriuppunga aamma. Tassami takusalerumaarlugit makkua FC Nuukkut, FC Tuttukkut, immaqalu aamma sinerissami klubbit takuallaartanngisut aamma takusaleqqikkumaarlugit soorlu K-33-kkut assersuutigalugu takussaaleqqinnikuupput. Ja. N-85-eqartarnikuuqaaq, Maniitsormiut, Uummannarmiut, Upernavimmiut, sungiusarnikkut tamakkua anguneqarsinnaasarput. Taamaappoq. Aajukulu tassa unammisut mumipput, immikkoortoq siulleq naammassivoq. G-44 ataaseqaqqalluni siuaqqavoq, Aqqalu J. Heilmann. Aamik. Ricardo Carvalho. Ricardo Carvalho. Isertitsinerata kingorna. Nikuuvoq. Joo. FC Tuttu suli isertitsinngitsoq immikkoortup aappaa minutsit 10 sinnilaarlugit qaangiuppata aallartilereerpat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput.